Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Nīvaraṇaṃ dhammavate ca nīvaraṇaṃ dhammupajjato hetupaccaye. Kāmachandanīvaraṇamati ca thīnamiddhanīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇaṃ avijjānīvaraṇaṃ. Kāmachandanīvaraṇamati ca uddhaccanīvaraṇaṃ avijjānīvaraṇaṃ. Byāpādanīvaraṇamati ca thīnamiddhanīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇaṃ avijjānīvaraṇaṃ. Byāpādanīvaraṇamati ca uddhaccanīvaraṇaṃ avijjānīvaraṇaṃ. Byāpādanīvaraṇamati ca thīnamiddhanīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇaṃ kukkuccanīvaraṇaṃ avijjānīvaraṇaṃ. Byāpādanīvaraṇamati ca uddhaccanīvaraṇaṃ kukkuccanīvaraṇaṃ avijjānīvaraṇaṃ. Vicikicchānīvaraṇamati ca uddhaccanīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇamati ca avijjānīvaraṇaṃ. Nīvaraṇaṃ dhammamati ca no nīvaraṇaṃ dhammupajjato hetupaccaye. Nīvaraṇemati ca saṃyuttakakhandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Nīvaraṇaṃ dhammamati ca nīvaraṇaṃ ca no nīvaraṇaṃ ca dhammupajjanto hetupaccaye. Kāmachandanīvaraṇamati ca thīnamiddhanīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇaṃ avijjānīvaraṇaṃ saṃyuttakā ca khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. No nīvaraṇaṃ dhammamati ca no nīvaraṇaṃ dhammupajjato hetupaccaye. No nīvaraṇaṃ ekaṃ khandhamati ca dvayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe pavato chandaikkhaṇe va. No nīvaraṇaṃ dhammamati ca nīvaraṇaṃ dhammupajjato hetupaccaye. No nīvaraṇe khandhemati ca nīvaraṇe. No nīvaraṇaṃ dhammamati ca nīvaraṇaṃ ca no nīvaraṇaṃ ca dhammupajjanto hetupaccaye. No nīvaraṇaṃ ekaṃ khandhamati ca dvayo khandhe nīvaraṇā ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe va. Nīvaraṇañca no nīvaraṇañca dhammamati ca nīvaraṇaṃ dhammupajjato hetupaccaye. Kāmachandanīvaraṇañca saṃyuttake ca khandhemati ca thīnamiddhanīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇaṃ avijjānīvaraṇaṃ. Nīvaraṇañca no nīvaraṇañca dhammamati ca no nīvaraṇaṃ dhammupajjato hetupaccaye. No nīvaraṇaṃ ekaṃ khandhañca nīvaraṇañca paṭicca dvayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe va. Nīvaraṇe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Nīvaraṇañca no nīvaraṇañca dhammamati ca nīvaraṇaṃ ca no nīvaraṇaṃ ca dhammupajjanto hetupaccaye. No nīvaraṇaṃ ekaṃ khandhañca kāmachandanīvaraṇañca paṭicca dvayo khandhe thīnamiddhanīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇaṃ avijjānīvaraṇaṃ paṭhavīkhandhe ca va. Hetuyena vā ārammaṇena vā adhipatiyena vā anantarena vā samanantarena vā vipāke ekaṃ āhārena vā pāvighātena vā anulomaṃ. Nīvaraṇaṃ dhammamati ca nīvaraṇaṃ dhammupajjato na hetupaccaye. Vicikicchānīvaraṇamati ca avijjānīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇamati ca avijjānīvaraṇaṃ. No nīvaraṇaṃ dhammamadicca, no nīvaraṇaṃ dhammūpajjhato, na hetupaccaye ahetukaṃ no nīvaraṇaṃ, ekaṃ khandhamadicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavī pahetukapattasandhikkhaṇe. No nīvaraṇaṃ dhammamadicca, nīvaraṇaṃ dhammūpajjhato, na hetupaccaye vicikicchāsakate uddhaccasakate khandhe paṭiccavijje nīvaraṇaṃ. Nīvaraṇañca no nīvaraṇañca dhammamadicca, nīvaraṇaṃ dhammūpajjhato, na hetupaccaye vicikicchānīvaraṇañca saṃyuttake ca khandhe paṭiccavijje nīvaraṇaṃ. Uddhaccanīvaraṇañca saṃyuttake ca khandhe paṭiccavijje nīvaraṇaṃ. Nīvaraṇaṃ dhammamadicca, no nīvaraṇaṃ dhammūpajjhato, nārammaṇapaccaye nīvaraṇe paṭiccacittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. No nīvaraṇaṃ dhammamadicca, no nīvaraṇaṃ dhammūpajjhato, nārammaṇapaccaye no nīvaraṇe khandhe paṭiccacittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe. Nīvaraṇañca no nīvaraṇañca dhammamadicca, no nīvaraṇaṃ dhammūpajjhato, nārammaṇapaccaye nīvaraṇe ca saṃyuttake ca khandhe paṭiccacittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Na adhipatipaccaye, na anantarapaccaye, na samanantarapaccaye, na aññamaññapaccaye, na upanissayapaccaye. Nīvaraṇaṃ dhammamadicca, nīvaraṇaṃ dhammūpajjhato, na paricchedapaccaye arūpe kāmachandanīvaraṇamadicca thīnamiddhanīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇaṃ avijjānīvaraṇaṃ. Arūpe kāmachandanīvaraṇaṃ paṭicca uddhaccanīvaraṇaṃ avijjānīvaraṇaṃ. Arūpe vicikicchānīvaraṇamadicca uddhaccanīvaraṇaṃ avijjānīvaraṇaṃ. Arūpe uddhaccanīvaraṇamadicca avijjānīvaraṇaṃ. Nīvaraṇaṃ dhammamadicca, no nīvaraṇaṃ dhammūpajjhato, na paricchedapaccaye arūpe nīvaraṇe paṭicca saṃyuttake khandhe nīvaraṇe paṭiccacittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Nīvaraṇañca no nīvaraṇañca dhammamadicca, nīvaraṇaṃ dhammūpajjhato, na paricchedapaccaye arūpe no nīvaraṇe khandhe ca kāmachandanīvaraṇañca paṭicca thīnamiddhanīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇaṃ. Nīvaraṇañca no nīvaraṇañca dhammamadicca, no nīvaraṇaṃ dhammūpajjhato, na paricchedapaccaye arūpe no nīvaraṇaṃ ekaṃ khandhañca nīvaraṇe ca paṭicca tayo khandhe paṭhavīkhandhe ca. Nīvaraṇe ca saṃyuttake ca khandhe paṭiccacittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Nīvaraṇe ca mahābhūte ca paṭiccacittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Nīvaraṇañca no nīvaraṇañca dhammamadicca, nīvaraṇaṃ ca no nīvaraṇaṃ ca dhammapaccanto, na paricchedapaccaye arūpe no nīvaraṇaṃ ekaṃ khandhañca kāmachandanīvaraṇañca paṭicca tayo khandhe thīnamiddhanīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇaṃ avijjānīvaraṇaṃ. Na hetau ye cattāro nārammaṇe tana, na adhipatā yena vā na anantare tana, na samanantare tana, na aññamaññe tana, na upanissaye tana, na paricchedena vā na pacchacchedena vā, na āsevanena vā na kamme tana, na vipākena vā na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na saṃyutte tana, na vippayuttena vā no natthiyā tana, no vigate tana. Hetupaccaye nārammaṇe tana, na adhipatā yena vā na hetupaccaye ārammaṇe cattāro, pa magge tana, pa vigate cattāro. Nīvaraṇaṃ dhammaṃ paccayā nīvaraṇaṃ dhammūpajjhato hetupaccaye tana. No nīvaraṇaṃ dhammaṃ paccaye, no nīvaraṇadhammo paccaye, dvahetaṃ paccaye. No nīvaraṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye, dviyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā vatthaṃ paccaye, no nīvaraṇakhandhe. No nīvaraṇaṃ dhammaṃ paccaye, nīvaraṇadhammo paccaye, dvahetaṃ paccaye. No nīvaraṇe khandhe paccaye, nīvaraṇavatthaṃ paccaye, nīvaraṇa. No nīvaraṇaṃ dhammaṃ paccaye, nīvaraṇaṃ ca nonīvaraṇaṃ ca dhammaṃ paccayaṃ, dvahetaṃ paccaye. No nīvaraṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye, dviyo khandhe nīvaraṇa ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe vā vatthaṃ paccaye, nīvaraṇa. Mahābhūte paccaye, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vatthaṃ paccaye, nīvaraṇa ca saṃyuttakā ca khandhe. Nīvaraṇañca nonīvaraṇañca dhammaṃ paccaye, nīvaraṇadhammo paccaye, dvahetaṃ paccaye. Kāmacchande nīvaraṇañca saṃyuttake ca khandhe paccaye, ṭhīnamiddhanīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇaṃ avijjānīvaraṇaṃ. Kāmacchande nīvaraṇañca vatthuñca paccaye, ṭhīnamiddhanīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇaṃ avijjānīvaraṇaṃ. Nīvaraṇañca nonīvaraṇañca dhammaṃ paccaye, nonīvaraṇadhammo paccaye, dvahetaṃ paccaye. No nīvaraṇaṃ ekaṃ khandhañca nīvaraṇañca paccaye, dviyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe vā. Nīvaraṇañca vatthuñca paccaye, saṃyuttakā khandhe. Nīvaraṇañca saṃyuttake ca khandhe paccaye, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Nīvaraṇe ca mahābhūte ca paccaye, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Nīvaraṇañca nonīvaraṇañca dhammaṃ paccaye, nīvaraṇaṃ ca nonīvaraṇaṃ ca dhammaṃ paccayaṃ, dvahetaṃ paccaye. No nīvaraṇaṃ ekaṃ khandhañca kāmacchande nīvaraṇañca paccaye, dviyo khandhe ṭhīnamiddhanīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇaṃ avijjānīvaraṇaṃ vā dve khandhe vā. Kāmacchande nīvaraṇañca vatthuñca paccaye, ṭhīnamiddhanīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇaṃ avijjānīvaraṇaṃ saṃyuttakā ca khandhe. Hetuyena vā ārammaṇena vā vipāke ekaṃ vā vigatena vā anulomaṃ. Nīvaraṇaṃ dhammaṃ paccaye, nīvaraṇadhammo paccaye, dvahetaṃ paccaye. Vicikicchānīvaraṇaṃ paccaye, avijjānīvaraṇaṃ. Uddhaccanīvaraṇaṃ paccaye, avijjānīvaraṇaṃ. No nīvaraṇaṃ dhammaṃ paccaye, nonīvaraṇadhammo paccaye, dvahetaṃ paccaye. Ahetukaṃ nonīvaraṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye, dviyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe vā. Cakkhāyatanaṃ paccaye, cakkhuviññāṇaṃ vā. Kāyāyatanaṃ paccaye, kāyaviññāṇaṃ. Vatthaṃ paccaye, hetukanonīvaraṇakhandhe. No nīvaraṇaṃ dhammaṃ paccaye, nīvaraṇadhammo paccaye, dvahetaṃ paccaye. Vicikicchāsaṅkate uddhaccasaṅkate khandhe paccaye, avijjānīvaraṇaṃ. Vatthaṃ paccaye, avijjānīvaraṇaṃ. Nīvaraṇañca nonīvaraṇañca dhammaṃ paccaye, nīvaraṇadhammo paccaye, dvahetaṃ paccaye. Vicikicchānīvaraṇañca saṃyuttake ca khandhe paccaye, avijjānīvaraṇaṃ. Uddhaccanīvaraṇañca saṃyuttake ca khandhe paccaye, avijjānīvaraṇaṃ. Vicikicchānīvaraṇañca vatthuñca paccaye, avijjānīvaraṇaṃ. Uddhaccanīvaraṇañca vatthuñca paccaye, avijjānīvaraṇaṃ. Na hetau ye cattāro nārammaṇe tana, na dvayena vā, nānantare tana, na samanantare tana, na aññamaññe tana, na upanissaye tana, na pure cetena vā, na pacchā cetena vā, na āsevanena vā, na kamme tana, na vipākena vā, na āhāre ekaṃ, Na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte tvannaṃ, na vippayutte nava no nodhiye tvannaṃ, no vigate tvannaṃ. Hetupaccayena ārammaṇe tvannaṃ, nādhipateyena vā. Na hetupaccayārammaṇe cattāro, anantare cattāro, samanantare cattāro pā, magge tvannaṃ, avigate cattāro. Nīvaraṇaṃ dhammaṃ sañcutthā, nīvaraṇadhammo paccato hetupaccaye. Kāmachandanīvaraṇaṃ sañcutthaṃ, thīnamiddhanīvaraṇaṃ, uddhaccanīvaraṇaṃ, avijjānīvaraṇaṃ. Hetuyena vā ārammaṇena vā vipāke ekaṃ pā, vigate nava anulomaṃ. Nīvaraṇaṃ dhammaṃ sañcutthā, nīvaraṇadhammo paccato na hetupaccaye. Vicikicchānīvaraṇaṃ sañcutthaṃ, avijjānīvaraṇaṃ, uddhaccanīvaraṇaṃ sañcutthaṃ, avijjānīvaraṇaṃ. Na hetuye cattāro, nādhipateyena vā, na parichetena vā, na pacchāchetena vā, na āsevanena vā, na kamme tvannaṃ, na vipāke nava, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na vippayutte nava paccanīyaṃ. Nīvaraṇadhammo nīvaraṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇahetu sampayuttakānaṃ nīvaraṇānaṃ hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇadhammo na nīvaraṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇadhammo nīvaraṇassa ca no nīvaraṇassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ nīvaraṇānañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. No nīvaraṇadhammo no nīvaraṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. No nīvaraṇahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe pā. Nīvaraṇadhammo nīvaraṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nīvaraṇe rabbha nīvaraṇā uppajjanti. Nīvaraṇe rabbha no nīvaraṇakkhandhā uppajjanti. Nīvaraṇe rabbha nīvaraṇā ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. No nīvaraṇadhammo no nīvaraṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Taṇhaṃ pā sālaṃ pā upasathakamaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe sacinnāni pā jhānā vuṭṭhahitvā jhānaṃ pā ariyamaggaṃ vuṭṭhahitvā maggaṃ pā phalaṃ pā nibbānaṃ pā. Nibbānaṃ katarabhossa vā taṇhassa maggassa phalassa vā jhānāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā no nīvaraṇepi nikkilese paccavekkhanti. Vekkhampīti kilese pā pubbe samuddacinne pā cakkhuṃ pā vuṭṭhaṃ no nīvaraṇe khandhe aniccatā pā domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati. Dibbāya saddā dhetayya saddaṃ suṇāti. Cetopariyañāṇena no nīvaraṇacittasamāgī sacittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa pā ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa pā rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa pā phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa pā. No nīvaraṇakkhandhā iddhividhañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatañāṇassa yathākammūpākañāṇassa anāgataṃsaññāṇassa vā jhānāya ārammaṇapaccayena paccayo. No nivaṇṇo dhammo nivaṇṇo ca dhammo ca dhammānappaccayena paccayo. Tiṇṇaṃ pa soḷaṃ pa upasathakamaṃ pa pubbe ca ciṇṇanupassane paccakkhaṃ pa vādaṃ no dvipanikkhante ajātetvābhinandati. Taṃ ārabbhate kho uppajjato diṭṭhi pa vicikicchā pa uddhaccaṃ pa domanassaṃ uppajjato. No nivaṇṇo dhammo nivaṇṇo ca no nivaṇṇo ca dhammo ca dhammānappaccayena paccayo. Tiṇṇaṃ pa soḷaṃ pa upasathakamaṃ pa pubbe ca ciṇṇanupassane paccakkhaṃ pa no nivaṇṇikkhante ajātetvābhinandati. Taṃ ārabbha nīvaraṇā ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Nīvaraṇā ca no nīvaraṇā ca dhammā nivaṇṇo ca dhammo ca dhammānappaccayena paccayo. Nīvaraṇo dhammo nīvaraṇo ca dhammo ca adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā nīvaraṇīkaraṇaṃ katvā nīvaraṇā uppajjanti. No nīvaraṇo dhammo no nīvaraṇo ca dhammo ca adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā ca cittādhipatā. Ārammaṇādhipatā tiṇṇaṃ pa soḷaṃ pa upasathakamaṃ katvā taṃ kāraṃ katvā paccavekkhatā pubbe ca ciṇṇanupassane pa ariyamagge vuṭṭhahitvā maggaṃ pa phalaṃ pa nibbānaṃ pa. Nibbānaṃ katarabhūsavo tiṇṇo ca maggo ca phalo ca adhipatipaccayena paccayo. Cakkhāṃ pa vādaṃ no nīvaraṇikkhante kāraṃ katvā ajātetvābhinandati. Taṃ kāraṃ katvā rāgo uppajjato diṭṭhi uppajjato ca cittādhipatā no nīvaraṇādhipatā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. No nīvaraṇo dhammo nīvaraṇo ca dhammo ca adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā ca cittādhipatā. Ārammaṇādhipatā tiṇṇaṃ pa soḷaṃ pa upasathakamaṃ pa pubbepassane pa cakkhāṃ pa vādaṃ no nīvaraṇikkhante kāraṃ katvā ajātetvābhinandati. Taṃ kāraṃ katvā rāgo uppajjato diṭṭhi uppajjato ca cittādhipatā no nīvaraṇādhipatā sampayuttakānaṃ nīvaraṇānaṃ adhipatipaccayena paccayo. No nīvaraṇo dhammo nīvaraṇo ca no nīvaraṇo ca dhammo ca adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā ca cittādhipatā. Ārammaṇādhipatā tiṇṇaṃ pa soḷaṃ pa upasathakamaṃ pa pubbepassane pa cakkhāṃ pa vādaṃ no nīvaraṇikkhante kāraṃ katvā ajātetvābhinandati. Taṃ kāraṃ katvā nīvaraṇā ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti ca cittādhipatā no nīvaraṇādhipatā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ nīvaraṇānañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Nīvaraṇā ca no nīvaraṇā ca dhammā nīvaraṇo ca dhammo ca adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā nīvaraṇo dhammo nīvaraṇo ca dhammo ca anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā nīvaraṇā pachamānaṃ pachamānaṃ nīvaraṇānaṃ anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā nīvaraṇā pachamānaṃ pachamānaṃ nīvaraṇānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Nīvaraṇā vuṭṭhāno ca anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā nīvaraṇā pachamānaṃ pachamānaṃ nīvaraṇānaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. No nīvaraṇo dhammo no nīvaraṇo ca dhammo ca anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā no nīvaraṇā khandhā pachamānaṃ pachamānaṃ no nīvaraṇānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Nirodhavuttaṃ antassa nevasaññānesaññāyatanaṃ phalasamāpatto yannantarapaccayena paccayo. Paramāparamaṇo nīvaraṇakkhandhe pucchamaṇaṃ pucchamaṇaṃ nīvaraṇānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āvajjane nīvaraṇānaṃ anantarapaccayena paccayo. Paramāparamaṇo nīvaraṇakkhandhe pucchamaṇaṃ pucchamaṇaṃ nīvaraṇānaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āvajjane nīvaraṇānaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Nīvaraṇā ca anunīvaraṇā ca dhammā nīvaraṇassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamaṇanīvaraṇā ca sampayuttakā ca khandhā pucchamaṇaṃ pucchamaṇaṃ nīvaraṇānaṃ anantarapaccayena paccayo. Paramāparamaṇanīvaraṇā ca sampayuttakā ca khandhā pucchamaṇaṃ pucchamaṇaṃ anunīvaraṇānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Nīvaraṇā ca sampayuttakā ca khandhā vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamaṇanīvaraṇā ca sampayuttakā ca khandhā pucchamaṇaṃ pucchamaṇaṃ nīvaraṇānañca sampayuttakānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Nīvaraṇadhammo nīvaraṇassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Saccettapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayena paccayo. Nīvaraṇadhammo nīvaraṇassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Nīvaraṇāni nīvaraṇānaṃ upanissayapaccayena paccayo ต่อหน่อย Na nīvaraṇadhammo na nīvaraṇassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Saddhaṃ upanissayaṭṭhānaṃ tetvā pa sālaṃ pa uposathakammaṃ pa jhānaṃ uppādetvā vipassanaṃ pa maggaṃ pa bhiññaṃ pa samāpattī uppādetvā mānaṃ ṭhapetvā diṭṭhiṃ gaṇhatvā sālaṃ pa paññaṃ pa mānaṃ diṭṭhiṃ paṭṭhānaṃ kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissayaṭṭhānaṃ tetvā pa saṅghaṃ piṇḍatvā saddhā pa senāsanaṃ saddhāya pa paññāya rāgassa pa patthanāya kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Na nīvaraṇadhammo nīvaraṇassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo. Saddhaṃ upanissayamānaṃ ṭhapetvā diṭṭhiṃ gaṇhatvā sālaṃ pa senāsanaṃ upanissayapānaṃ haṇetvā pa saṅghaṃ piṇḍetvā saddhā pa senāsanaṃ rāgassa pa patthanāya upanissayapaccayena paccayo. Na nīvaraṇadhammo nīvaraṇassa ca anunīvaraṇassa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Saddhaṃ upanissayamānaṃ ṭhapetvā diṭṭhiṃ gaṇhatvā sālaṃ pa senāsanaṃ upanissayapānaṃ haṇetvā pa saṅghaṃ piṇḍetvā saddhā pa senāsanaṃ nīvaraṇānaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Nīvaraṇā ca anunīvaraṇā ca dhammā nīvaraṇassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Nīvaraṇā ca sampayuttakā ca khandhā nīvaraṇānaṃ upanissayapaccayena paccayo ต่อหน่อย No nīvaraṇo dhammo, no nīvaraṇassa dhammassa paricchedapaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ, vatthuparicchedaṃ. Ārammaṇaparicchedaṃ. Cakkhāṃ pavatthaṃ aniccatā pāto manassaṃ uppajjato pāto no. Nīvaraṇo dhammo, no nīvaraṇassa dhammassa pacchacchedapaccayena paccayo ta no. Āsevanapaccayena paccayo nava. No nīvaraṇo dhammo, no nīvaraṇassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sacetanena khaṇikā. Sahacetano nīvaraṇacetanasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vata khaṇipā. Nena khaṇikā no nīvaraṇacetanaavipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. No nīvaraṇacetanasaṃyuttakānaṃ nīvaraṇānaṃ kammapaccayena paccayo. No nīvaraṇacetanasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ nīvaraṇānañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. No nīvaraṇo dhammo, no nīvaraṇassa dhammassa vipākapaccayena paccayo ekaṃ. Āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo, jhānapaccayena paccayo, maggapaccayena paccayo, saṃyottapaccayena paccayo. Nīvaraṇo dhammo, no nīvaraṇassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sacetaṃ pacchacetaṃ. Nīvaraṇo dhammo, nīvaraṇassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Kāmacchandanīvaraṇaṃ, thīnamiddhanīvaraṇassa, uddhaccanīvaraṇassa, avijjānīvaraṇassa atthipaccayena paccayo. Nīvaraṇo dhammo, no nīvaraṇassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sacetaṃ pacchacetaṃ. No nīvaraṇo dhammo, no nīvaraṇassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sacetaṃ paricchedaṃ pacchacetaṃ āhāraṃ indriyaṃ. No nīvaraṇo dhammo, no nīvaraṇassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sacetaṃ paricchedaṃ. No nīvaraṇo dhammo, nīvaraṇassa ca no nīvaraṇassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Sacetaṃ paricchedaṃ. Nīvaraṇo ca no nīvaraṇo ca dhammā nīvaraṇassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sacetaṃ paricchedaṃ. Sacetaṃ kāmacchandanīvaraṇañca saṃyuttakā ca khandhā thīnamiddhanīvaraṇassa uddhaccanīvaraṇassa avijjānīvaraṇassa atthipaccayena paccayo. Kāmacchandanīvaraṇañca vatthu ca thīnamiddhanīvaraṇassa uddhaccanīvaraṇassa avijjānīvaraṇassa atthipaccayena paccayo. Nīvaraṇo ca no nīvaraṇo ca dhammā no nīvaraṇassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sacetaṃ paricchedaṃ pacchacetaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahacetano nīvaraṇo eko khandho ca nīvaraṇā ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo paṭhavī khandhā pā. Nīvaraṇā ca vatthu ca no nīvaraṇānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Nīvaraṇā ca saṃyuttakā ca khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Nīvaraṇā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchacetā nīvaraṇā ca saṃyuttakā ca khandhā paricchedassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Pacchacetā nīvaraṇā ca saṃyuttakā ca khandhā kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Pañca cettonīvaraṇā ca sampayuttakā ca khandhā ca rūpajīvitindriyañca gatā tarūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Nīvaraṇā ca nonīvaraṇā ca dhammā nīvaraṇassa ca nonīvaraṇassa ca dhammassa atthi paccayena paccayo. Sacetaṃ paricetaṃ. Sacetano-nīvaraṇā eko khandho ca kāmachandanīvaraṇañca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ thīnamiddhanīvaraṇassa uddhaccanīvaraṇassa avijjānīvaraṇassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Dve khandhā ca pā kāmachandanīvaraṇañca vatthu ca thīnamiddhanīvaraṇassa uddhaccanīvaraṇassa avijjānīvaraṇassa ca sampayuttakānañca khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Hetavā ye cattāro ārammaṇena vā dviyyena vā anantarena vā samanantarena vā saccetena vā aññamaññena vā nissayena vā upanissayena vā paricete dvāna pacchācete dvāna āsevanena vā kamme dvāna vipāke ekaṃ āhāre dvāna indriye dvāna jhāne dvāna magge dvāna sampayuttena vā vippayutte pañca atthiyena vā natthiyena vā vigatena vā vigatena vā anulomaṃ. Nīvaraṇā dhammanīvaraṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Nīvaraṇā dhammanonīvaraṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Pacchācetapaccayena paccayo. Nīvaraṇā dhammanīvaraṇassa ca nonīvaraṇassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Nonīvaraṇā dhammanonīvaraṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Paricetapaccayena paccayo. Pacchācetapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayena paccayo. Nonīvaraṇā dhammanīvaraṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Paricetapaccayena paccayo. Nonīvaraṇā dhammanīvaraṇassa ca nonīvaraṇassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Paricetapaccayena paccayo. Nīvaraṇā ca nonīvaraṇā ca dhammā nīvaraṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Nīvaraṇā ca nonīvaraṇā ca dhammā nonīvaraṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Pacchācetapaccayena paccayo. Nīvaraṇā ca nonīvaraṇā ca dhammā nīvaraṇassa ca nonīvaraṇassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacetapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Na hetavāyena vā nārammaṇena vā na dviyyena vā no vigatena vā panovigatena vā. Hetupaccayena ārammaṇe cattāro, pana samanantare cattāro, နၣ် အညမောညေ သဝေ နၣ် ဥပနိဿယေ စတရော ပ နၣ် မဂ္ဂေ စတရော နၣ် သံယုတ္တေ သဝေ နၣ် ဝိပ္ပယုတ္တေ စတရော နော နောထိယေ စတရော နော ဝိဂတေ စတရော နၣ် ဟေတုပတ်ဇယေ အာရမ္မဏေန ဝါ ဓိပတယေန ဝါ ဘဝိဂတေန ဝါ နီဝရဏသုက္ခံ နိဋ္ဌိတံ။ နီဝရဏီယံ ဓမ္မံ အသိစ နီဝရဏီယော ဓမ္မော ပဇ္ဇတော ဟေတုပတ်ဇယေ ပ ဒွိက္ခတံ ကမ္မဿန္တေန စ တုက္ခတံ မတက္ခေန စ ဥဒ္ဓဇ္ဇံ ဝိဇိကိစ္ဆာ စ ဥဘုဗ္ဗေ တေ သကိဉ္သကိဉ္ နီဝရဏာနံ နီဝရဏေဟံ အဋ္ဌဝိဓံ ပယောဇနံ နီဝရဏီယသုက္ခံ နိဋ္ဌိတံ။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. พระเก้าสวุจันทร์ปอน จันทร์ปอน จันทร์ปอนระอาว สาธุ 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 พระเก้าสวุจันทร์ปอน จันทร์ปอน จันทร์ปอนระอาว สาธุ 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 พระเก้าสวุจันทร์ปอน จันทร์ปอน จันทร์ปอนระอาว สาธุ สาธุ สาธุระอาว